Alò la, nou fè monté, nou, sa nou ka di listwa nou, an ti may listwa nou. Mé andidan listwa, listwa pa fèt konsa. Andidan listwa, ni dé moun ki ka doubout é ki ka di non, sa pé pa fèt konsa. É non, nou sé moun. É non, nous avons notre humanité. Et non, il ne faut pas qu'on laisse notre humanité bafouée. Et donc, nous avons des personnes, oui, oui, qui s'élèvent, érèzman nou ni yo. Man ké mandé an moun ke zòt konnèt byen, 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 vwa i ka pòté. Madanm-lan pa fè lafèt, mé tjè'y gwo konsa. Nou ké mandé Man Suzy Singa. Vini, souplé, Suzy. Épi, nou ké fè an bagay ki ni sans, ki ni an chay, an chay sans ba nou. Paske nou ka woulé andidan lavi-a, mé nou ka oubliyé dé bagay ésansyèl. Nou ka oubliyé ke sé dé nonm é dé fanm ki ka travay ba nou, ki ka goumen ba nou, é ki ka fè si nou la, é ki ka fè si nou pé transmèt apré. É ke nou, lè nou vini pou goumen, yo ja ouvè chimen-an ba nou. Nou ké fè dé bagay ke nou pou fè pli souvan, gloriyé, gloriyé frè èk sè nou. Et ah, pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté, bèl bonjou tout moun, en. Tjilomèt respé é tjilomèt lanmou ba Joé épi Vicky ka djoubaté an larèl fondòk menm péyi-a pou oliwon latè, Lamatinik pé sa wè klè adan lòt paradigm, an lòt larèl. É sé lonè ba mwen pou mwen pé sa pèmèt mwen di palé di dé manmay, dé nonm ki pòtalan. Dé nonm yo pé kriyé yo mapipi pa bò Matinik. Kisa mwen pé di pou défini yo? Pli ajé-a, sé yonn ki, dépi long, long time, ka djoubaté an péyi-a. I té ni lonè di èt mè an komin ki prèmyé komin drésé drapo wouj vè nwè anlè larèl, non sèlman lanméri, mé wonpwen. Épi an nonm osi ka matjé, ki matjé yonndé liv ki ka fè référans a istwa nou, référans a farmakopé nou, référans, antouka, la biodivèsité, a lésansyèl di pé sa goumen pou prézèvé sa ki ta nou. É di nonm-tala, man kay di ke sé prèmyé nonm politik mwen konnèt ki ka djoubaté, eskizé vilgarité mwen, mé sa pé pa èt otrèman, an tjou sé bétjé-a, pou ke yo pé sa rèspèkté nèg Matinik, pou ke larèl-la chanjé. Mwen ka nonmen misyé Garcin Malsa. Ba misyé Garcin Malsa, souplé, an pal. Mwen ka alé chèché'y, puisque il est timide. É misyé-tala, non, fòk alé chèché'y, puisque il a l'art et la manière. Nou mété an kou timidité anlè misyé Garcin Malsa. D'entourer. Non, non, i fè sa èsprè, Vicky, paske fòk té alé chèché. Toi, la main que tu lui tends là, misyé enmen fanm, mwen pa janmen wè sa. Il a en tout cas la faculté de rassembler, que ça soit femme, homme, jeune, vieux, autour de lui, pouvoir propulser des mouvements comme le MIR, comme le CNR, comme le MODEMAS, comme encore plein, plein, plein d'autres mouvements. Épi lòt gran nonm-lan, ke mwen ka aplé a, a tjilomèt respé, tjilomèt plézi, de par sa voix chaude, chaude et morne. Mais en plus, le respect qu'il nous vaut à nous les femmes, fout fanm fò, fout fanm fò, lè tan fè fòs pou fò. Je ne peux que citer Monsieur Bernabé, qui, en plus de ses mots, nous gratifie de magnifiques bijoux créés à partir des essences mêmes des produits de la Martinique du terroir, et qui nous régale de sa musique, de ses poèmes, de sa voix si chaude, et qui répond à bien des conflits que nous vivons dans ce pays, de par nos origines, de par notre sensibilité à la nature, et puis le respect. Respé ba péyi mwen, respé ba tè mwen, respé ba manman mwen, granpapa mwen, granmanman mwen, respé ba tout moun. Monsieur Joby Bernabé. Mèsi, misyé Joby Bernabé. Èske ou pé suiv mwen, souplé? Épi kon di Garcin, ki mafouti sa. Wi. Matjè osi ki matjé dépi long time dé bagay ba ti manmay nou, ba manmay péyi-a. Donk, mwen ka kité'y anlè, mwen pa arété la, en, tjen. Ba yo an pal, souplé. Ba yo an bèl gran pal, souplé. Nou ni dé gran, dé gran mapipi péyi-a, dé gran misié épi dé gran tjè. Lékòl mwen, lè nou té lisé Schœlcher, mwen té ka, sé té an gran frè. Wè. Épi lè nou sòti, man viré sòti fè étid mwen, tousa, man wè misié, man di, kay chimen Garcin fè. Épi man kontan wè'w, sa ka fè an moman. Mé wi, mé wi, Joby, sa ka fè an gran moman. Man pa sav sa ka rivé zòt ki fè ke nou la. Ah non, mé sa sé an éton, an éton, i pa ka ladjé. Ah, wè, wè, wè. An éton jwé. Zòt la, paske zòt ka ba péyi nou an larèl, parce que vous donnez sens, parce que vous donnez de l'âme, parce que vous mettez en avant l'humanité avec un grand H. Paske zòt ka raplé nou, mwen ka répété dépi toutalè, mé zòt ka raplé nou tou lé jou ke nou sé moun, é nou pa mwens ki moun. É donk, mèsi anchay. Wè. Vréman. Wè, ah wè. Ah wè, ah wè, wè. É, Joby, kisa ou pé di nou la ? Non, man ké viré an pawòl, paske man té ja di Jo sa, man ké viré an pawòl koté Garcin. É, éfèktivman, tan tibwen blendé sé tan-tala. Mé sirtou, sa man sav, sé ke péyi-a bèl, péyi-a gran, i ni anlo bèl jénès ki ni tandans a pati an gaway. Mé koté lé enstitision, sé poko sa. Fòk nou rivé pa, ki manniè man di'w sa, nou rivé vansé pou yo sav ke nou la, ayen pé ké fèt nenpòt ki manniè. Man ka sonjé sirtou lé radio é tousa. Tout moun konnèt Fanm isi, sirman dé moun. Ou ké pétèt twouvé asou 100 moun, 10 moun ki konnèt Latè-a, Respé, La logique du pourrissement, asou tout lanné-a, man pa ka palé lé militan. Yo pa ka pasé sé mòso-a la radio. É lòt jou-a, Suzy voyé an mésaj ba nou, lè yo té adan an konba, man di, mé man ka èspéré ke zòt menm, zòt ka fè pawòl-la sikilé. Paske man éséyé fè dé pawòl ki pou rété lontan. Chak pawòl-la asou an tèm, ni an pawòl latè-a, man ka palé di latè-a. Tout ti anba lékòl pé aprann li. Mi latè-a ka pòté pwa nonm-lan. Mi nonm-lan kanta pou i ka fouyé bwa é latè, dépi nanni-nannan pou latè pé sa ba'y kont lavi ka dwé'y. Lè nonm-lan pran lanmò, latè-a la toujou pou pé sa asiré santé désandans li. Wa simen sa ki fò'w pou dimen ou pé sa genyen tou sa ki bon pou kò'w. Latè ki ta'w, latè-a tout kò'w ka chanté a. Tou sa ou ba'y di bon, i an dwa viré ba'w li, é ké hik rété dòt pou ich ou pwofité, ké rété dòt ankò pou timanmay rasazié. Si sa ou planté ni rasin ki rasin, sa ki la pou lavi'w, pyès dlo pé chayé'y, latè ki ta'w, tè natif natal ou. Sé ou ki wa, tou sa bouden'y pé ba'w, ou pa ni dwa lésé pyès èspwatè baré'y, ou pa pou sipòté pwofitè dékalé'y. Yo pé ké pasé la radio, on pé ké alé pli lwen. Sé sa. É donk, an ti mòso Respé, Zizi té ka di, é donk, biento, kon man ka sòti an dènié modèl CD, sé ké an klé. Épi diféran, man ka pwofité pou fè tibwen di bri, kouman di, boug-la ka di mwen, fò fè vizibilité, man pa djè sur les écrans, man pa ka menm, apenn si man sa men an téléfòn. Mé man ka sòti dé t-shirt, ki ni dé ti mòso, dé slogan kon sa. O, respé pou lanmè mwen. Ni lanmè maléré, pann anba wòb lavi, lansèl sé lavi, sé lavi, sa ou lé fè, sé lavi. Lanmè dézèspéré, maré lannuit kon jou adan, priyé Dyé, priyé Dyé, priyé Dyé, padon Bondyé, mèsi Bondyé, mé sé lanmè pa maléré. Ni lanmè ka pijé, ka izé, ka senyen anba zong séléra pou an ti zing manjé. Lanmè moun débantjé dépi an bway manman yo, ka fennen anlè pyé lèspérans mal papay. Ni dòt kalté lanmè aprézan, dòt kalté ras lanmè, kèlkanswa lapo yo. Ka ba kò yo lanmè, menm bèt, menm pwèl yo a, kon may fil zagriyen. Lanmè ganté féré ki sa pasé lanmè, lè lanmè pou pasé, lè i pou pasé a, twa ti lyas anba tab, twa ti tap an do moun, twa ti tap an do nèg, travay, mon fils, sé bon, sé bon, sé bon, sé bon. Lanmè ka ba'w lanmè. Lanmè ka griyen ba'w pandan lòt lanmè anfilé pou pété ren'w. Lanmè a simagri ka simen grenn diri, grenn diri, grenn diri pou lè ou pran kont pwa'w, yo pé manjé frisi'w. Lanmè kaméléon, lanmè krab gwo mòdan, lanmè vènen sèpan, lanmè polimafia ka trennen moun kon chyen dèyè zo labonm yo, lanmè ki jik sosé, jik sosé, pi désosé, Bisui chanpagn yo a an tjin san travayè. Jòdi, man ka mandé respé pou lanmè mwen, respé pou zafè mwen, respé pou péyi mwen, respé pou latè mwen, respé pou... Mé, Garcin Malsa! Respé, respé, respé. Respé, man ka pòté. Respé, man pé ké di plis ki sa. Misié, mé, Joby, ou di toutalè, éfektivman, nou sé menm tranp-lan, nou té lisé Schœlcher, sa vré. Nou pati, nou rété yonn dé tan, nou pa wè. Mé kòmsidiré, nou té ansanm toultan. Tout sa Joby ka di la, sé sa man ka éséyé fè. É lè nou antré isi-a, Joby ka di mwen konsa, tout sa mwen ka fè, sé ègzaktèman sa i ka éséyé fè osi, andidan, antan k'artis. É Kenga pasé toutalè-a, misié Roger Jalta, i la, pa dèyè-a. I di mwen an bagay an jou, man pa té menm konnèt li. I di mwen, Garcin, man ka rakonté'w tibwen ti istwa mwen. I pati Ayiti, i di toutalè-a i viré o Bénen, tousa ba'y enspirasion pou sa i ka fè jòdijou épi Chili. Épi, i alé ankò long time, kon Suzy ka di, i alé, i alé, i alé. I di konsa ke drapo-a ki la, ke i té ka wè chak fwa Sentàn té ka rivé, ében, sa ba'y ankò plis fòs. Man té ka enmen misié Jalta di nou konsa, misié Roger Jalta vini isi-a an ti moman, pou i di nou ki fòs sa ba'y. Sa, sa entérésan. Paske ki fòs an drapo ka ba'w? Mé wi. Mé wi, paske mwen, ès i ka ba'w plis fòs ki an kòn lanbi? Lè man mété, a ben, man pa sav. Ès éfektivman i ka jwé épi kòn lanbi-a, ki manniè bagay-la ka jwé, piske ou palé toutalè-a, Joé, ou ka mété drapo-a, ou palé drapo, tout bagay konsa, et cetera. É fòk nou, andidan sa nou ka fè, pou montré ke nou sé nonm kon tout nonm, ke nou ka respekté tout nonm é nou fè tout nonm respekté nou, ében, fòk nou fè é aji an sans-tala. Roger. Bon. Sa sé entim. Bon, lè fòk dévwalé, fòk dévwalé. Sa vré, bon. An 1995, donk sé pa bagay jòdi, tout moun ka palé di wouj vè nwè jòdi-a, bagay-la vini fénomèn de mòd, i ni menm pwodui marketing, tout kalité. Mé man té ka fè wouj vè nwè mwen, mwen menm, man té ka pran an ti braslé wouj, an ti braslé vè, an ti braslé nwè, man té ka mété sa an bra mwen, man trapé pwoblèm menm avèk lé paran, ka di mwen, kisa ou ni an bra'w la ki wouj vè nwè? É la nou dan lé zanné 1995. É man chèché, man di ki manniè, man toupatou Matinik, man pa ka wè lé koulè-tala adan wonpwen. A lépòk, man té ni sa yo ka kriyé le ballet Afro-Caraïbe. Ce qui fait que le ballet Afro-Caraïbe an stand-by depuis, puisque man monté mouvman kiltirèl Ekanga, ki sé an mouvman idantitè. Man di, ni fòséman an rézon ki ka fè ke ni koulè-tala. Man chèché, man mandé, man fouyé, paske man enmen fouyé, man sé an moun ki pa dòmi anpil, paske, kon man té ka di, man pa ni istoryen, ni chèchè, mé pasion mwen sé di chèché. É man réalizé ke lé koulè-tala, wouj, vè, nwè, sé dé koulè ki an Afrik. Man fè diféran péyi Lafrik, ki Gabon, ki Sénégal, ki Djibouti, ki Bénin, tout kalité. É toupatou, man toujou wè wouj, man toujou wè vè, man toujou wè nwè, épi jòn. É man ka di kò mwen, si jòdijou ni an drapo wouj, vè, nwè, sé nou ka oubliyé défwa ke lé prèmié moun ki té, antouka, lé afrodésandan ki rivé Matinik, lé prèmié-a, sé té dé vré Afriken. Donk, si lé koulè-tala la jòdi-a, sé adan mémwa kolèktif nou osi, wouj-la la, vè-la la, nwè-a la. Paske kèlkeswa koté ou rivé an Afrik, ou ka twouvé lé koulè-tala. Wouj, vè, nwè, jòn, rarman ni blé, rarman ni dòt koulè. Le pli souvan, sé lé koulè-tala. Kidonk, man pa pran koulè-tala pa rapò a mouvman endépandantis oubyen pa rapò a yo di misié Malsa, nou vini zanmi, kanmarad, paske man alé vè li pliziè fwa pou mandé'y dé zèsplikasion. É koulè-tala ke ou ni pann an kou'w la, sé énèji mwen jòdijou, paske man té an dansè pwofésionèl avan, kidonk man fè le tour du monde senk fwa ka dansé, é sé toujou énèji péyi mwen ki fè mwen dansé, sé toujou énèji koulè-tala ki fè mwen dansé. É si man ka patajé transmision-tala jòdi-a, sé paske man konnèt tout sivilizasion dan le mond, chak moun ni koulè yo. É kanbienmenm moun pé babiyé, goumé oubyen faché, wouj vè nwè a sé an énèji pozitif ba mwen. É kanbienmenm défwa, jòdi jou, mwen pé ni moun ki pa fòséman ka aprésié mwen, ou ké dé moun ke mwen pa ka aprésié, mwen ka fini pa aprésié yo kanmenm, paske mwen ka fonksioné épi lanmou selman. Pa lanmou pou dé rézon politik ou ot, mé paske limanité ka ekzisté. É limanité mwen, andidan lé koulè-tala. Paske mwen wè'y di pwòp zié mwen, toupatou, asou péyi zansèt mwen. Mwen pa pran'y selman pou dé rézon politik, mwen pran'y dabò paske konba mwen sé limanité, sé lanmou, ki ou chaben, ki ou blan, ki ou nwè, dépi ou épi koulè-tala épi mwen, nou ka antann. Tout énèji mwen, tout fòs mwen, sé koulè wouj vè nwè a. É mwen ka di'w mèsi, mwen ka pwofité di di sa an piblik, paske sé ou ki pèmèt mwen vizièlman di wè sa an 1995, Sentàn. Mèsi pou sa. Ében, èske ou ka wè, Joby? I di koulè-a, sé énèji. É i di konsa, nou té ka palé sa talè, i di konsa énèji-a ka sòti dépi koté lézansèt li sòti, épi défwa, nou ka fè dé bagay, é Joby menm, i ka di dé bagay, moun té pé di, mé poutji misié ka di sa, koté i pran sa? Alò ke éfektivman, sé dé bagay ki té ka ekzisté dépi trè lontan. Épi, i andidan, i andidan, kon yo ka kriyé ADN nou, épi nou pa menm sav, épi nou ka twouvé sa. Ében, lè nou ka fè richèch konsa, ében, nou sav ke éfektivman, lansèt nou, lè yo pati, koté-a yo fè yo pati a, andidan lé kondision zot sav, ében, yo pati, épi tout sé énèji-tala, ében, sé tout sé énèji-tala nou ka ni andidan kò nou. É lè Joby ka palé, lè i ka bay lavwa, ou ka santi ke sé an vwa ki plen d'énèji andidan'y. É sé sa ki fò. An 1970, nou ka fè pawòl-la tounen. Lè man fini fè lisans mwen, man pati an otostop an Lafrik dépi Pari. Man té anvi konnèt Lafrik. É dé kanmarad ki té étidian Montpellier, yo wè mwen, man sòti Pari, paske apré Montpellier, étidian, man té désann Nanterre. Man prèsk pran mai 68 osi. Voilà. Lè man viré pasé an otostop épi an sak anlè do mwen, yo di mwen si man vini fou. Non, di man ka désann an Lafrik. An otostop, man rété 3 lanné dan Lafrik de Lwès. Donk, man ka konprann sa ou ka di a. É tou sa, i antré andidan mwen. Lè man vwayajé, man sòti an Afrik, man té an lòt moun. Apati de la, i ban mwen an fòs, sé menm modèl fòs-la ou ka palé a. É lè tou sa ou ka di a, ou toujou ka mété limanité adan. Si nou oubliyé ke nou, dan limanité, nou fini. Nou fini. É trè vit, nou ka antré dan dé bagay nwè, blan, dé bagay konsa. Sa pa si senp, en. Sé vré ke nou ka pran bon fè, ni an kèstion de ras, mé pa mété nenpòt ki manniè. Menm lakay mwen, mwen ka di sa. Pa rantré adan obsèsion. Pawòl-la bèl, pawòl-la fò é pwisan. Nou té pé palé ankò lontan. Mé wi, santi, mé échanj eksepsionèl kanmenm. Wi. Mé zòt sav ke nou ké kontinié anlè menm sijé-tala dan an moman, paske nou ni dé kanmarad, dé frè, dé sè pa bò le Togo ki ka atann nou. Ah bon? Nou ké bokanté pawòl épi yo adan an moman. Wi, yo ka konèkté kò yo pou bokanté pawòl épi nou adan an moman. Nou ka rivé o Togo adan an moman. Mé pou le moman, nou té lé fè an dènié jès fò ba zòt, épi ba zòt an ti bagay. Pou tou sa zòt fè ba nou, ba zòt an ti bagay. An kado. Oulala. Voilà. Oulala la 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 la. An piti bagay. Oulala la la la. Épi i fèt épi tjè pa misié Luc Cabil. Wi, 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 la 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 la. Artiste peintre martiniquais. Wi, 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 éti la. Luc é touvé la. Voilà. É voilà, nou di nou, fò nou matjé gran misié-tala. Woy, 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 woy. Pou ni ankò plis turbo. Ah, Suzy, pou ni ankò plis turbo, Suzy. Ou ka alé lwen, Suzy. Man ni an turbo ka rivé, ka rivé énèji asou moun, en. Ben, yonn pa ka alé san lòt. Donk, c'est avec plaisir, monsieur Joby Bernal-Velon. Woy, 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 woy. Voilà. Merci. Oh là là. Alors, merci. Luc Cabil est resté loin, loin, loin. Non, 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 Luc, Luc, Luc. Mé si ou pé vini, souplé. Luc, Luc, Luc. Voilà. La, gay sa. Sé pa posib. An pa té sav mwen osi bèl nèg. Mé mwen, sé menm bagay-la mwen ka sonjé. I fè nou two bèl nèg, misié. Mé non, mé non, mé non, mé non. Koté ou fè sa, koté? Misié ni an pwoblèm. I fè nou two bèl nèg. I ka wè nou bèl. Non, i pa ni pwoblèm. I ka wè nou bèl. I ka wè nou bèl. Man désiné lanmou, man désiné kon man té ka wè'w. Way, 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 way. Ki tonbé nou, sé pa Luc lanmen. Ében. Mèsi. Nou té ja konnèt, en, nou ja jwenn plizyè fwa. Wi, nou ja jwenn, mé bon. Mèsi. Mé sé té an plézi di travay anlè zòt. Bèl kado. Way, way, way. Konbyen lanné sa pran'w ? Konbyen lanné sa pran mwen ? Omwen dé. Alors, du coup, je vous invite à découvrir les œuvres parce qu'effectivement, vous avez bien compris que dans ces 2 jours, place est faite à l'art. L'art, c'est l'âme, c'est la culture. Faut pas oublier ça. Et l'art, c'est pas seulement chanter, danser, ni sa, mé pa ni ki sa. Et donc, du coup, vous pourrez admirer, prendre le temps d'apprécier et échanger avec les artistes présents. Donc, nous accueillons trois artistes peintres qui sont donc Monsieur Luc Cabil, Madame Mylène Go, qu'on va pouvoir voir tout à l'heure et découvrir ses œuvres, et les œuvres aussi de Monsieur Victor Permal. Il est là, Victor ? Tonton, tonton la. Il n'est pas là, malheureusement, mais en tout cas, vous pourrez admirer ses œuvres. Voilà. Mèsi. Bon. Mèsi anchay. Mèsi, mèsi, mèsi. Ba yo an pal, souplé. Profession de moi libertaire. Je ne suis ni votre Indien, ni votre nègre, ni votre simple esprit. Béni, oui, oui, merci, voilà, pigeon béni. Pas non plus votre Juif ou Arabe, votre Turc avec tête ou sans tête, punching man, cobaye ou primate de cirque, marionnette pathétique, bois-bois de paille ou de sonnaille, bête de foire en exutoire au carnaval de vos pouvoirs. Ne serai jamais votre trou, ni votre golfe ou le Bagdad de vos débâcles, la bonne conscience de vos remords, le tapis de vos poussières, l'alibi de vos folies, ou le bunker qui vous préserve de la clameur de vos phobies, le marchepied sacrificiel pour immoler l'autocratie persécutrice de votre image anthropomorphe et vos pulsions schizophrènes. Je ne suis surtout pas votre zombie, votre antéchrist, votre tabernacle de chimères et de leurres, votre raison de jouir, de pourrir et d'occire. Feu nourri sur nos jours, nos amours et nos rêves, feu de race et de classe, feu de clans et de sectes, feu de camps de rapaces aux fantasmes sans bornes, Hiroshima d'orgueil, de carnage et de cendres. Je refuse au-devant de vos mégalocrises de gémir au convoi des victimes soumises de la machine à remonter la courbe exponentielle de vos métastasantes et galopantes déchéances, de vos hypocondries et vos hypocrisies, vos grandes incontinences et vos logomachis quand vous semez vos merdes et que le monde en chie. Fukushima Diabète, au schéma démentiel. Je refuse enfin d'être l'antidote utopique ou la poupée vaudou magique qui vous délivrera de la morbidité du mensonge qui vous ronge et de la vile servilité de vos égos vénalisés. Je ne suis, à vrai dire, personne. Je ne suis personne, pas même moi. Et suivant mon chemin de froid, je ne suis nul autre que moi-même.